Bismillahirrahmanirrahim. Hidup kita musuh. Jembalan hidup nihayat hembalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. doa Gur. Amin. Doa आपको शेर पढ़े बहुत पढ़े पढ़ो नहीं। पढ़ो दुआ करो नहीं। दुआ दुआ Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah sesami kita ya kita. Ya Allah inna zalima. Bismillah hidayat mudi bahasa katu Allah. Ini ketu di sini tu ya Allah. Tu mudi bahasa ini. Bismillah hidayat katu mudi bahasa katu Allah. Tu ini ketu di sini tu ya Allah tu sami mudi bahasa ini kita tu tasma. Ya Allah jika bagi bakri bani nanju selamat. Ya Allah tu sesami ke kusti sama ya Allah sami ke mota dia sampai jaga ya Allah tu muji asal mati yang ke ya Allah sami apa mati ya Allah tu asal ke भूंगड़ी दो sekali Amin ya Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.